Manipud iti Lovelet Artists and Talent Center, isagut kadakayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radyo Philippines, ti umuna paset ti makalawas a pakasaritaan a napauluan, Puso a Nasugatan. Ditoy dramatayo, Sonata ni Ayat. The memory shared together kept at Apay nga agtungpalkayo ngay? Saan met a sika ti pudpudno nga inaka? Saan kadi? Sumardengkan! Saanka a pinadakkel tapno bastosennak laeng? Uray balibaliktadem ti lubong, saan a mailibak a siak ti nangtagibi ken nangpadakkel kenka. Agyamanka, ta saanak a dakes a tao, isu a pinadakkelka. Ay, diak kiniddaw ti panangpadakkelmo kaniak, tapno tungtungpaennak laeng a kastoy. Ditaka binangan. Ha? Kasarsaritaka pay, Angela! Agsublika ditoy! Angela! Diyos ko. Apay a nagbanag a kastoy ti amin? Ammom no kasano ti kapateg ni Angela kaniak. Kabaelak nga ipusta ti aminko para kenkuana. Ania ti nagkurangak iti anakko tapno pasakitannak iti kastoy? Daytoy kadi ti supapak ti amin, Diosko? Naikari kadi nga agsagabaak? Agnanayon kadi nga ibturak ti saem ti sususugat a pusok a parnuay ti nadangkes a pasamak? Adda ita. Nakalutoakon iti pamigatanmi ken ni Angela. Sigurado, mabisinen daydiay no makariing. Ay, ti anakko. Uray pay kasdiay ti ar-aramidenna kaniak, isu pay laeng ti kapatgan iti biagko. Asino ngata dayta bigbigat nga mallatiw? Mabiit laeng, umayen. Asino ngata daytoy? Naimbag a orasmo, Leonie. Sika met gayam, Aljun. Kunak no asino ti masapa a sangailik. O, ania ti maipaayko kenka? Nangidaw-asak laeng ti sidaenyo ken ni Angela. Nasapakamin a nagudo. Isu nga inlak-amankayo metten. Ania? Kinumpletok metten ti para iti kusina ken abastoyo a sidaen nga agingga inton bigat. Ay, kunam a sidaen laeng ti indaw-asmo, ngem nini, nagadu metten dagita nga imetmo. Bassit laeng a banag daytoy, Leonie. Ay, saan a masapul nga aramidem ti kastoy, Aljon. Ay, nakababain pay ketdin kenka. Saannakami a panunoten iti anakko. Pakaragsakak ti mangtulong kadakayo, Leonie. Sapay koma ta dimo pagkedkedan ti sangkabassit a maitulongko kadakayo. Nakababain ngaminen kenka. Nagadun ti naitultulongmo kadakami iti anakko. Awan rumbeng a kabainmo. Ta bulos iti nakem ken riknak ti ar-aramidek. Ngem, tunggal agkasapulanak, sika ti as-asitgak. Diak kayat a panunotem a mananggundawayak. Adayo iti panunotko dayta, Leonie. Iti kaanoman, diak pulos pinanunot dayta. Ammom no kasano ti kinapategmo kaniak. Wen, a. Aginmamadikayo pay laeng. Idinto ta kasapulanyo met ti itedna. Angela! Oh, saan ketdin. Tata, ibatiyo amin dagita imetyo. Kasapulanmi dagita. Angela? Talaga nga ibatik dagitoy, balasangko. Kumustakan? Awan bibiangmo kaniak. Saannak met nga anak. Isu a saanen a masapul a kumustaennak kaniak. Ditakayon. Nita. Aljon, pasensiaka la koman iti panagsasao ti anakko. Sigoden nga ammok ti ugali ni Angela. Isu nga awan ti rumbeng nga ikiddawam iti dispensa. Maawatak. Ay, siak pay ketdin ti mabain iti kasta nga ugalina. Leonie, anakmo, ket saan a rumbeng a kaguram. Ngem ti ammona ket amponko laeng, Aljon. Leonie. No asino ketdi ti nadangkok, kagurgurak la unay. Tumukno sadi langit ti gurak kenkuana, ket diakto pulos mapakawan. Girl, I need you. I need your love. Ay, sus, anakko. Nabayagen a baloka. Nasuroken a dekada. Ay, awanen, awanmon. Pagbalayanen ti akut-akut a sapinmo, ngem aginggayta, dimo pay la napatinnag ni Leonie. Ni Tatang met. Kasano ngay dayta? No ngata bumirokka laengen iti sabali. Tatang. Agdaddadaelka laeng iti panawen. No nagdatonka koma iti sabali, ay ket nakaputotka koma itan. Ha? Adda koman mangawag kenka iti "Daddy" wenno "Papa." Oh, ta dikay met naaddaan iti anak iti daydi asawam. Ni Leonie laeng ti nagpitikan ti pusok, Tatang. Ammoyo met ti pakasaritaanmi iti daydi Biron nga asawak. Wen, ammok. Pinikotnaka. Isu a napilitanka a nangikallaysa kenkuana. Tatang, ni Leonie ti damo nga ayatko. Damo nga ayatmo, a? Ngem dikay met pulos naaddaan iti relasion. Gapu ta naangaw ni gasat, Tatang. Saanak a naaddaan ti gundaway a nangidarirag iti napudno a panagayatko kenkuana idi. Dayta ngarud ket. Isu pay ita ta nawayaakon. Kayatko nga ituloy ti mangipateg ken mangayat kenkuana. Ha? Diak ammo kenka. Ngem ania ngarud, biagmo dayta. Ammok nga uray ania pay ti ibagbagak ita. Ken sigurado a dinak pay la denggen. Ladingitek, Tatang. Ngem ni laeng Leonie ti linaon toy pusok. Anak, ammok a nasakit ti nakemmo kaniak gapu iti panangtungpak kenka idi kalman. Naaramidko laeng met daydiay gapu ta kayatko nga ilinteg ti madi nga aramidmo. Killo ti aramidko, ket sika ti nalinteg, kasta? Anak, ibagam man no ania ti nagkurangak. Apay kadi a kastaka? Ania la unay ti basolko nga ikarkarok ta ikaskastoynak? Ibagam, tapno ilintegko, anakko. Saanak man a perpekto nga ina. Ngem ar-aramidek met ti amin para kenka. Drama! Pudno amin nga ibagbagak. Kabaelak ti agsakripisio para kenka, anakko. Uray pay kaipapanannan nga isakripisiok ti bukodko a pangragsakan. No kasta ngarud, sungbatam ti nabayagen a salsaludsodek kenka. Asino ti pudno a dadakkelko? Asino da? Angela? Oh, makitayo. Saankayo a makasungbat. Managimbubukodkayo ngamin. Ha? Diak la koman nagdamdamag. Ammok met la nga didak sungbatan. Angela, mabiit laeng. Angela! Ibatannak man! Anak, anakko. Saannak nga anak. Amponnak laeng. Siguro, kinidnap Inanapnak idi baby-ak ket inyadayonak kadagiti pudpudno a dadakkelko, ania? Ta kayatnak a tagikuan. Saan. Saan a pudno dayta. Napategka kaniak, anakko. Isu a saanen a masapul a maammuan ti pudno. Diak kayat a nakarkaro a mariribuk ti biagmo. Drama. Basta ti ammok, ipatpategka unay-unay, anakko. Anakko! Bagim laeng ti napateg kenka! Isu a nasaysayaat no saanakon nga agpakita pay kadakayo iti kaanoman! Angela! Angela! Dinak panawan! Angela, anakko! Leonie? Lukatam koma daytoy. Leonie? Apay ngay? Itay pay nga agtuktuktokak. Ngem, dina met la lukatanen ti rida. Sapay koma ni Nelia aggayyem a dina makontak. Apay ngata? Ania ngata ti napasamak? Agsakit ngata? Leonie? Leonie? Ania ngata ti mapaspasamak kenkuana dita uneg? Ne. Saan met a naklak ti mindor? Sigurado ngarud nga adda tao dita uneg. Leonie? Lukatam koma daytoy. Leonie? Leonie, please. Lukatam koma. Agyamanak. Addan arimpadak. Aljon. Leonie, agyamanak ta linukatam met laeng ti ridaw. Ket, apay a kasta ti langam? Apay a limlimteg dagiti matam? Awan ania met daytoy. Kayatko ti agmaymaysa. Isu a no mabalin, panawanak pay laeng. Ammok kada parikutmo. Isu a saan a mabalin a panawanka lattan. Ibagam koma kaniak no ania ti mapaspasamak. Parikutko laeng daytoy. Diak kayat a mairaman ti uray asino. Isu a panawanakon. Diak met laeng makaidna a pumanawak a kastaka, Leonie. Ammom met, ay-ayatenka unay. Uray dimo pay inaklon ti ayatko. Nakasaganaak latta a tumulong kenka iti aniaman a pakarikutam. Aljon. Kasaritak ti anakmo? Saanen a masapul. Agyamanak laengen. Diak kayat nga adda manen makuna ti anakko kaniak. Nabayagen nga agdaddatonak kenka, Leonie. Talaga kadi nga awan pulos kaimudingak dita pusom? Aljon. Ibagam no adda met panagayatmo kaniak. Gapu ta kayatka a tulongan iti aniaman a kanito a kasapulam ti kabinnadang. Agur-urayak kenka. Diak kayat a mangnamnamaka iti awan. Napategka kaniak. Ngem kayatko nga ipamaysa ti amin iti anakko. Manipud dimteng ni Angela iti biagko, isu laengen ti nagtayekan ti lubongko. No naumakan, nawayaka nga agayat iti sabali. Nasakit dayta nga insawangmo. Ngem, uray ania pay ti ibagbagam, diakto mauma nga agunnoy kenka. Mangnamnamaak a lukatamto met laeng ta pusom para kaniak. Ngem no saanto a mapasamak dayta, dinakto koma pabpabasolen. Awan pagdanagam, Leonie. Ta kas iti nakunak, Saanakto nga agbalbaliw. Ken addaak latta iti sibaymo a nakasagana a mangandingay ken mangsaranay kenka, Leonie. Girl, I need you. I need your love. Hello, Nelia? Ay, wen, nakasaritakon. Naimbag ketdi, a. Ta linukatanna met laeng ti ridaw. Nasayaat metten. Ammok a nabang-aran kalpasan ti panagsaritami. Nupay, madlaw latta nga agsangsangit. Ammomon ti gapuna. Gapu ken ni Angela. Wen, saanka nga agdanag. Ta uray saanna nga inaklon ti ayatko, addaak latta a mangandingay ken mangsaranay kenkuana. Wen, friend, ammom met no kasano ti panagayatko iti gayyemmo. Sige. Awanen rumbeng a pagdanagam kenkuana. Sige. Bye. Agingga't kaano a kupkupikupak ti napalabas. Agingga't kaano a sidirennak ti konsensiak gapu iti napalabas. Diosko, isuronak koma iti rumbeng nga aramidek. Diak ammo no agingga't kaano a labanak ti sider ti konsensiak. Tungpal biagko kadi nga idulinko ken labanak ti sider ti konsensiak. Kabaelak ngata? Tagaymo, Pare Elion. Pasakbay laeng, Pare Fermin. Madamdamaakto. Ammok a nadagsen ti parikutmo maipapan ken ni Leonie. Ta agingga ita, saanmo pay laeng a nagun-od ti ayatna. Balasangen ti anakna. Saan a bale. Ta naibagak met ti riknak kenkuana, pare. Ngem, idi koma pay, awan pay anakna. Ngem, ania nga agpayso ti pudno, pare? Pudno nga? Ti ammo ti kaaduan, ket amponna. Ta isut' imbagana, ngem adu met ti agduadua. Ania? Ngamin, nagpukaw idi ni Leonie. Ngem kalpasan ti makatawen, nagsubli ditoy lugartayo. Ngem idi nagsubli, addan anakna. Ita? Imbagana kadagiti kalugarantayo nga amponna ket anak ti gayyemna. Wen, pare. Kasta met ti ibagbagana. Ngem adu ti saan a mamati. Ania ngarud ti patienda, pare? Kuna dagiti dadduma, anakna. Ania? Saanmo a mababalaw no adda kasta nga atap dagiti kalugarantayo, anak. Sabagay. Ngem, koma, Tatang. Saanda koma met nga ibagbaga ti kasta. Amangan no masair ni Leonie. Sabagay, biagna dayta ket awan bibiangda. Pudno dayta, Tatang. Ngem no bilang ta anakna, saanka kadi a maupay? Ania? A mangasawaka iti sobsobra a kunada? Ania man ti pudno kadagita, Tatang. Saanakto a maupay. Ay-ayatek ni Leonie. Ayat nga awan kaaspingna. Ket saanakto pulos nga agbalbaliw. Dayawek dayta a kinasudi ti ayatmo para ken Leonie. Ngem kasano ngaruden no awanto latta ti namnamam nangruna ket medio nataengankayo metten? Awan ti aniamanna kaniak, Tatang. Ti napateg ita, pulos a saanak nga agbalbaliw. Agnanayonto daytoy nga ayatko kenkuana, Tatang. Agingga't maudi nga angesko, nakaragragsakak gapu ta kaduaka ita a kanito, Leonie. Aljon. Sapay koma ta saanak a padagsen kenka. Tunggal kiddawek ti kastoy a gundaway para kadata. Diak kayat a panunotem a gungundawayak ti kinalidaymo gapu iti panangpanaw ti anakmo kenka. Aniaka kadi? Kaano pay a nagbalin a padagsenka kaniak? Mababainak ngaruden kenka. Diak ammo no kasano a subadak ti kinasayaatmo kaniak. Ay-ayatenka unay, Leonie. Isu a diakto mauma nga agurnoy kenka. Diak met kalikaguman ti panangsubadmo kaniak. Basta ti napateg kaniak, naragsakakon tunggal kaduaka ken no adda maaramidak a kinaimbag para kenka. Aljon. Ngem no talaga nga awan kaimudingak dita pusom, diak ipapilit ti bagik. Naragsakakon iti panangibilangmo kaniak kas gayyemmo. Agyamanak, Aljon. Basta daytoy ti kanayon a laglagipem. Addaak laeng ditoy para kenka. Agingga kabaelak, tulonganka iti aniaman a pakarikutam. Ibagak kenka. Pudno. Iti naminsan, kayatko nga ipamaysa ti aminko iti anakko. Ngem diak mapaglibakan ti pudno a marikriknak. Leonie? Aklonek. Agayatak metten kenka. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been Pudno kadi ti nangngegko, Leonie? Wen, ay-ayatenka met. Pakaragsakak la unay dayta nga imbagam. Diak pulos ninamnama a supapakam met ti panagayat ti nabayagen nga idatdatonko kenka, Leonie. Pasensiakan no ita laeng nga inaklonka. Ammom Huston, Leonie. Saan a masapul nga agpalawagka. Ammok ti makagapu. Ti napateg ita kaniak, naurayko met laeng ti nasam-it a sungbatmo. Aljon. Wen, Leonie. Nakarkaro itan nga ayatenka. Dakayo ken ni Angela, ipaayanta ti anakmo ti sibubukel a pamilia no dayta ti kalkalikagumanna. Agyamanak. Umdasen a pakaragsakak no ibilangmo a pudpudno nga anakmo ni Angela. No asino ti napateg kenka, napateg metten kaniak. Duata a mangigiya ken ni Angela. Data ti agpaay a bagnosna, Leonie. Agyamanak unay, Aljon. Saankanto koma nga agbalbaliw. Dinto mapasamak dayta, Leonie. Ita pay, no agbaliwak, idi pay laeng koma, saan a nabaelan ti naglabas a panawen a pinagbaliw ti panagayatko kenka, Leonie. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Maragsakanak para kenka, Leonie, friend. Saanka a nagbiddut iti dayta a pangngeddengmo. Malaksid a maasianak metten kenkuana, friend. Nariknak met ti kinapudnona. Ken nagrusing metten ti ayat iti kaungga. Ket ulitek, maragsakanak para kenka, friend. Ngem, iti likudan daytoy a ragsak a marikriknak, adda met liday a nailimmog gapu ti ipapanaw ti anakko. Kas iti nakunak, naibagana a nakiasawan. Ngem ubing pay unay a sumrek iti naistaduan a biag, Nelia. Wen, pudno. Isu a nakunak, dumtengto ti aldaw nga agsubli met laeng iti dennam. Nangruna no saan nga stable ti kasasaad ti lalaki a nakidennaanna. Girl, I need you. I need your love. Nasayaat ta simmangpetkan. Itay pay nga ur-urayenka ta mabisinakon. Naglutoka latta koman a. Apay nga inur-uraynak pay laeng? Diak met intugot ti kalderom. Ay, kasta. Annay ko. Kinunam a dinak ti pasakitan a pulos, ngem naglakaka met a makapungtot, kabilennak metten. Gapu ta diak magustuan ti tabas ti panagdildi. Sayaaten ti panagsasaom no kayatmo ti nasayaat. Mamatem! Sumnget! Wen, wen. Oh, kaasi met ti baby ko. Umayka man, baby ko. Ibatannak, Briggs! Ania nga ibatang? Annay ko! Annay ko! Dinak siniten iti sigarilyo. Oh, nasakit kadi? Saanka nga agdana? Ditoy, uminumka. Saan? Saanko a kayat dayta. Ania, saan? Kayatmo ta isingkilko kenka? Huh? Briggs! Amangan met no. Adda pay sobra. Sumusubka pay nga umuna tapno mayat. Kalpasanna, ituloyta ti aginum. Heaven, saan kadi, my angel? Nelia, friend, pasensiakan a no pumanawakon ditoy wagwagam. Ay, sus! Awan aniamanna. Aniaka kadi? Maragsakanakto pay ta addan bukodmo a negosio. Wen, ket babaen dayta iti tulong ni Aljon. Nagasatka pay laeng, friend. Ta adda Aljun a di pulos nagbalbaliw, nga uray naunday a tawen a nagur-uray. Wen ngarud, friend. Nakaragragsakak para kenka, friend. Utangko amin daytoy ken ni Aljun. Mababainak ngaruden kenkuana. Pasig a pagsayaatak ti pampanunotenna. Pakakitaan a napategka unay kenkuana. Nelia. Isu a nagasatka latta. Ngamin, dimteng ni Aljun iti biagmo. Agkallaysakayo ketdin a. Ha? Kasapulam ti katakunaynay. Nangruna ket awan met ti serserbim ken ni Angela. Ti anakko nga agpayso. Sadino ngatan ti ayanna? Nalagipmo manen ti awanan utang a naimbag a nakem. Iti kaano man, friend, saanko a mabalin a baybay-an lattan ti anakko. Ammom ti gapuna. Leonie, ubingka pay. Panunotem metten ti pagsayaatam. Saan a mabalin nga agpakpaketka lattan a kasta. Nelia. Adda met karbengam nga agragsak, friend. Saan ket nga agnanayon nga agsagsagabaka. Kaano ti kallaysayo? Ikamakamyo tapno maaddaanakon iti Apo. Ni Tata nga talaga. Dinak sarsardengan. Ibagbagak met laeng ti agpayso a mabalin a makaanak pay ay iti tallo. Isu nga agkallaysakayo ketdin. Diak kayat a dagdagen ni Leonie, Tatang. Ania pay laeng ti serbi ti nakadakdakkelen nga urnongmo iti bangko? Uray la 10 diay tricycle-mo. Sabali pay laeng ti jeep-mo. Isu a kabaelamon ti mangrugi ti pamiliam. Tulagenyo ketdin ti panagkallaysayo. Sige, Tatang. Padasekto nga idarirag dayta kenkuana. Bareng no mannugoten nga agkallaysakami iti mabiit. No kayatmo, danurentay ketdin tapno malpasen. Saantay met nga ita a, Tatang. Diak kayat a kellaaten ni Leonie. Amangan pay no saan a nakasagana. Ken maysa pay, maburiburan gapu ti ipapanaw ni Angela. O, sige ngarud, sika ti makaammo. Ibagam latta no kaano wen. Wen, Tatang, saankayo a madanagan. Addaka met gayamen, Briggs. Nagsayaaten ti biagmo, babai. Ha? Makaung-ungetka? Nagsayaat ti biagmo ditoy boarding house ta nga agil-ilad laeng iti ar-aramidem. Madmadi ngarud ti riknak. Ah, talaga? Awan ammom a trabaho? Kitam man, saan pay a nainnawan dagiti nangananta itay bigat. Ah? Dinak pagsasaoen iti kasta. Dinakto pay pagin-innawan ni Nanang idiay balaymi. Ah, kasta. Agawidka ngaruden. Tapno awan metten ti pakpakanek. Saanka a kayat. Ania? Ayupka! Oo. Dika man kundi sangit iti sangoanak ta adda mabuisitak kenka. Girl, I need you. I need your love. Dandani saanko a maanusan ti ar-aramiden ni Briggs kaniak. Ngem sadino ngay ti papanak no pumanawak ditoy? Kasano pay ti biagkon? Diak kayat ti agsubli idiay balay. Nasakit latta ti nakemko ken ni Nanang. Saanko siguro a pasaren ti kastoy. No addaak iti sidong dagiti pudpudno a dadakkelko. Apay ngamin a kastoy? Kasuronko ni Nanang. Ngem Adda met mariknak nga iliw kenkuana. Madmadi manen ti riknak. Mariknak manen ti panagkapsutko. Bumaknangka no kastoy a kanayon kapigsa toy kantinmo. Friend? Amangan no agbalinton daytoy a restaurant. Nagsayaat no kasta. Sigurado nga agsubli ni Angela iti sidongmo no makitana nga asensadokan. Ha? Ay, nagsayaaten no kasta nga agpayso, friend. Ammok ngamin a gapu iti kinarigat ti biag iti sidongko, ti maysa pay a makagapu no apay a kayatna a maammuan dagiti nagannak kenkuana. Kunak met nga ibagamon ti pudno. Malpasen ti parikutmo. Panagkunam kadi, ket malpasen a talaga ti parikut no ibagak kenkuana ti amin. Wen, Nelia. Amangan no nakarkaro nga agrebelde. Ala ngaruden, saanen a dayta ti pagsaritaanta. Diak kayat nga agsangitka manen gapu iti kapapanunot iti dayta a banag. Kinapudnona, saan a maisina iti panunotko ti anakko. Ikarkarigatak laeng nga iliwliwag ken iyaw-awan, friend. Ania ka la ketdin aya? Ngem, pampanunotek ti nakunam. A no saan a nasayaat ti nagtungpalanna iti sidong ti nakidennaanna, agsublinto met laeng iti sidongko. Ay na, nakaragragsakak a talaga para kenka, friend. Kamaudiananna, asidegen ti panagsimpayo ken ni Aljon. Siak pay ketdin ti excited para kenka. Naragsakak met, Nelia. Ngem naragragsakak pay koma no agsubli ni Angela iti dennak. Ania ka kadi? Addan bukodna a biag diay anakmo. Impakitana a dinakan kasapulan. Kitaem, manipud naudi a nagawid, saanen a nagaw-awid a pulos. Kayat a sawen dayta, saannakan a kasapulan a pulos. Nasakit. Ngem ania ngarud? Kasta a talaga. Dumteng ti kanito a panawan ti anak dagiti nagannak. Tapno sanguenda metten ti bukodda a biag. Agyamanak ta mapanunotmo met laengen dayta. Saan a bale, ta anakmo met latta ni Angela, nga uray sadino pay ti ayanna. Wen, Nelia. Mangnamnamaak latta nga agsublinto met laeng iti sidongko ti anakko. No saan man nga agsubli, uray mariknak laeng ti panangilalana ken panangipategna kaniak. Ala. Sapay la koma, ta kastanto ti mapasamak, Leonie. Wen, Nelia, saanak a mapukawan iti namnama. Barok, mabiitmo laeng. Sinoka? Sika kadi ti kadendenna ni Angela? Wen, sinoka ngamin? Ania koma ti bibiangmo kadakami ken ni Angela? Saan a masapul a maammuam no asinoak. Ti napateg, maammuak a nasayaat ti kasasaad ni Angela iti sidongmo. Mannakibiangka met gayam aya. Siguro adda relasionyo ken ni Angela ania. Siguro sika ti kasinsinnarak nga tunggal rummuar idiay boarding house. Ha? Saanko a magustuan ti tabas ti dilam, a. Ibagam laeng no kursonadam, lakay. Kursonadam diay nalnalpasakon, ha? Oh, Kayatmo pay, ha? Huh? Inisnognak metten laeng. Saan laeng a dayta ti aramidek kenka. Oras a maammuak a paspasakitam ni Angela ta siak ti makalabanmo. Ayupka, lakay! Ania't kunam? Agbabawika iti daytoy nga inaramidmo kaniak. Ta ni Angela ti pakikaruak. Ania? Kayatmo? Ay, awan makaipawil kaniak, uray patayen. Hoy! Kitakan! Ti awanan bain? Kayatmo a sawen, nasarakamon ti pagnanaedan da Angela ken ti simmurotanna a lalaki? Wen, kinapudnona, nadisnogko ti lalaki. Sus, amangan no pagikaruenna ni Angela? Dayta ngarud ti pagdanagak. Ngem saanko a nasurotan ti lalaki no sadino ti pagababanganda. O ket, kasano ngarud daytan, pare? Padasekto manen ti mangwanawan kadakuada idiay. Masapul a makasaritak ni Angela, ket allukoyek nga agawiden idiay balayda. Ania ngamin a talaga ti rason aya, ta apay a pimmanaw? Adda damdamagenna ken ni Leonie, ngem saanna met ngamin nga ibaga. Isu a nakaluksaw ni Angela. Angela! Angela! Addaak ditoy. Apay kadi? Nakaiddaka met la gayam. Madi ngamin ti riknak. Maul-ulawak. Apay a maul-ulawka, ha? Aginokan? Ket daydiay lumakkay a nakitak ti amana, kasta kadi, ha? Ania kadi dayta nga ibagbagam? Awan ammok dita. Ulbod! Anay ko. Daytoy ti laglagipem. Iti kanito a mapaneknekak ti atapko nga aramidmo, patayenka. Ania? Ken saanka laengen nga agbiddut, Angela. Anay ko! Ibbatam ti buokko! Saan laeng dayta ti aramidek no mapaneknekak ti atapko. Patayenka! Daytoy ti laglagipem, Angela. Iti kanito a mapaneknekak ti atapko nga aramidmo, patayenka! Ania? Saanka laengen nga agbiddut. Anay ko! Anay ko! Ibbatam ti buokko! Masaksakitanak! Saan laeng a dayta ti aramidek no mapaneknekak ti atapko. Patayenka no kunak! Awan ammok iti ipapabasolmo kaniak. Saanak a dakes a babai, tapno ammom. Laglagipem ti imbagak. Uray no saanta pay a nagkallaysa, saanko a kayat nga adda sabali a lalaki a kasinsinnarakmo maawatan. Ha? Wen, wen. Apay a kastoy metten ti nagbanagak? Marigatanakon iti sidong ni Fritz. Sabali la ket ngaruden ti mariknak iti bagik. Kabilennak pay. Lusak kadin daytoy gapu ti kinasukirko nga anak. Daytoy kadi ti lakamek. Ania ti aramidek? Makaammo ditan, innak agpatulong ti Ninang Nelia. Uray no kababain koma. Diak ibantay ti bagik ken ni Briggs. Ne, nakarubbuatka met, Leonie. Adda kadi papanam? Wen, Aljon. Sapulek ti anakko. Kasta kadi? Kayatko a makita ti anakko sakbay ti kallaysata. Kailoyko ni Angela. Umdasen a ragsakko ti pannakakitak kenkuana. Sapay koma ta dumar-ay iti kallaysata. Sige. Siakon ti makaammo iti dayta. Saanmon a pakarikuten. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Sapulek ni Angela para kenka. Siguradoek a makadar-ay iti kalaysata. Agpayso? Agyamanak, Aljun. Wen, Leonie. Ammok a naragsakka no makitam ti anakmo. Isu nga aramidek met ngarud ti amin. Iti kasta, agsubli iti sidongmo. Pudno dayta. Napategka kaniak, Aljun. Ngem napatpateg ti anakko iti amin a banag ditoy rabaw ti daga. Agirubrubbuatka. Ania ti kayat a sawen daytoy, Angela? Pumanawakon. Saanakon a makaanus iti dednam. Wow! Sana all! Pulos a dimo tinungpal ti karim kaniak, Briggs. Nagadu ketdin a dramam. Agkarasakitak la ngaruden. Dinak met mapa-check up. Amangan no ania metten dayta sakitmo? Pangaasim. Masapulko ti droga ken arak. Ikkannak koma. Ania? Oh! Nagsuertekan? No adda kaniak, usarek pay laeng ngem ti itedko kenka, danga. Pangaasim, Briggs. Awan maitedko! Agawaam ketdi ti agrubbuat, ta makapanawkan. Tani, adda papanak. Briggs, talaga a kaykayatmon no pumanawak? Wen a! Ta adda isangpetko a sabali a babai. Ayupka! Adda reklamom? Awan karbeng a mangagreklamo ta saanka met nga asawa. Ka-live-in ka lang, mawatam, ha? Apay nga ikaskastoynak, Briggs? Kunak no ay-ayatennak. Kinunam a mangbukelta iti naragsak a pamilia. Ngem apay a naglaka para kenka ti mangpasakit kaniak? Naumaak ngaruden kenka. Kitaem ta langam, ha? Abakmo pay ti bruha. Makadurmenka. Ha? Mawatam, ha? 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 Ayupka! Tungtuaennak pay. Gannabam! Ala! Pumanawkan sakbay a mapatayka. Pow! Girl, I need you. I need your love. Daytoy ti pletek, Manong. Pasensiakan no kurang. Okay lang, adingko. Pinanawak ti inak. Nagtalekak ken ni Briggs. Ngem kastoy ti linakamko. Kumaaro manen ti panagkasapulak iti droga. Isu daytan ti pagnanaedan ni Ninang Nelia. Sapay koma ta madanonko. Isu laengen ti asitkak. Ngem ti agsubliak idiay balaymi. Sa, naulpit met ngarud ni Briggs. Saanko a namnamaen a drug addict ti awanan bain. Ti rigatna, insungsongnak payen. Kakabsatak. Maulawak. Sapay koma ta agluroken dagiti tumengko. Itugawko laengen ditoyen ti ritaw. Aglusdoyakon. Bricks, sadino ti ayan ni Angela? Saanko nga ammo. Pimmanawen. Ania? Pinapanawmo? Saan. Isu ti nagdisnudo a pimmanaw. Nasayaat met ta naumaakon kenkuana. Ania kunam? Apa, ibatandak man. Saandak a punggosen. Ibagam ti pudno. Ania ti napasamak? Kunak met nga ibatandak. Masaktanka kaniak no saanmo nga ibaga kaniak ti pudno. Diak ngaruden kayat isu a pimmanawen. No kayatmo, sapulem ket sublatem no kayatmo. Asino ti nakaidda iti... Ha? Angela? Angela! Angela! Ay, Diyos ko! Angela! Ninang, agyamanak ta addakayon. Ania't napasamak kenka? Umayka. Umayka. Mabiit laeng ta lukatak ti ridaw, ha? Umayka. Apay a kasta metten ti langam, Angela? Nagkuttongka metten, ken madlaw a nakapsutka. Ninang. Ipakaammok daytoy ken ni nanangmo. Saan. Diak kayat ti agsubli idiay. Saanak a napateg kenkuana ta amponnak laeng. Angela. No nagimbubukod ni nanang, kayatna nga isu laeng ti ibilangko nga ina. Isu nga uray kasano't panagdamagko maipapan iti pudno a dadakkelko, dina ibaga kaniak. Angela. Dayta ti gapuna no apay a kagurak. Ipaidamna kaniak a maam-ammok dagiti nagtaudak. Saan a pudno a napategak kenkuana. Napategka unay kenkuana. Nakitak no kasano ti panangilalak ken panangipategna kenka. Sika ti inawagak, ta saan a kayat a maammuan ni Leonie ti kaaddaanna ditoy, Aljon. Sige, Delia. Umayak dita. Saanna nga ammo nga inawaganka. Adda iti siled ta pinaginanak. Kasta kadi? Aljon, panagkunak ket kasapulan a maipan iti doktor. Amangan no ania ketdin ti sakitna. Ania? Agpikpikirka. O, sige. Umayak a dagus dita, Delia. Addaak iti ruar ta sapsapulek ngarud. Ngem awan iti pagnanaedanda iti daydiay awanan bain a Bricks. Pimmanaw kano, ta naranggas daydiay nga adik. Sige ngarud. Kasta pay ta umayak dita. Wen, urayenka. Ket no nasken nga ipan iti doktor, aramidem, Aljon. No kasta, sika pay laeng ti mangbantay kenkuana, Aljon? Wen. Siakon ti makaammo kenkuana. Kasano ngarud? Ipakaammok ken ni Leonie? Panagkunak, nasaysayaat met laeng no maammuanna. Ta ad-adda a makabasolta no saanta nga ibaga kenkuana. Sige ngarud. Mapanak idiay balayda. Sikan ti makaammo ken ni Angela. Girl, I need you. I need your love. Dakayo met, Tata Arjun. Ni Ninang Nelia. Adda bassit napananna. Sadino ti ayanko? Inyegdaka ditoy ospital, Angela, balasangko. Agyamanak kadakayo. Uray nasabrakak, tinulongandak. Wen, awan aniamanna dayta. Ngem ni Nanang, saanak a napateg kenkuana. Nagbiddutka. Napategka unay ken ni nanangmo. Makitak no kasano ti panangipategna kenka. Patiennak koma. Saan. Bagina laeng ti napateg kenkuana. Isu nga uray agrigatak iti kasta unay. Uray matayak itan. Saanakon nga agsubli iti sidongna. Saanak metten nga agpakita kenkuana. Angela. Ti laeng kayatko, no matayak man gapu iti diak ammo a sakitko, koma, maam-ammok met dagiti pudno a dadakkelko. Kayatko a maammoan ti makagapu no apay nga impaampondak. Ngem, siakon ti makipakpakaasi kenka, balasangko. Saanmo koma a kagura ni nanangmo. Nadingitek, ngem saan a mapunas ti pungtot wenno luksawko kenkuana. Nupay aklonek, adda gundaway a kailiwko met. Ngem, basta adda kagurak. Saanakon a masdaw iti dayta. Gapu ta saannaka nga ampon laeng. Ngem ketdi, isu ti pudno nga inam. Ania? Dayta ti kinapudno. Ket ammok, kaguranak ni Leonie ti daytoy nga imbagak kenka. Asino ngata ti sangainik? Wen, umayen, mabiit laeng. Sika met gayam, friend. Ay, sumrekka, ah. Sige, friend. Dita uneg ti pagsaritaanta, ta napateg unay ti ibagak. Diyos ko! Ania ti napasamak iti anakko, Nelia? Agpelleska ketdin, ta mapanta idiay. Ket, asino ngarud ti mangbambantay kenkuana? Pinanawak ni Aljon, ta isut' inawagak. Kasta kadi. Kas iti nakunak, friend, saan a kayat ni Angela nga ipakaammo nga adda idiay balay. Isu a ni Aljon ti inawagak. Sige, ti napateg. Addan idiay ti anakko. Matamingda met laengen no ania ti sakitna. Ay, Diyos ko. Nakakaasi ti anakko. Angela, anakko. Apay a nagkuttongka metten? Apay a kasta ti langam? Ania ti napasamak kenka? Anakko aya. Dinak arakupen. Kailiwka unayen, anakko. Pudno kadi a saanak nga ampon? Ket sika ti pudpudno nga inak. Ha? Sino ti nangibaga kenka iti dayta? Ni Tata Aljon! Ania? Ita, sungbatannak. Pudno kadi a sika ti inak? Dinak sungbatan iti sangit. Sungbatan ti damdamagek. Pudno kadi a sika ti inak? Wen, siak, anakko. Siak ti pudpudno nga inam. Ania? Pakawanennak no naglibakak kenka. Saankon a mabilang no namin-ano a daras a dinamagko kenka. Apay nga inlibakmo nga anaknak? Apay nga imbagam nga amponnak? Dinak kayat nga anak? Apay nga inlibakmo nga anaknak? Apay! Apay! mapudno dayta. Dinak kayat ti anak! Isu nga ibagam nga ampengak! Saan! Diak la kayat nga agdamagka, ta diak ammo ti isungbatko. Nabategka unay kaniak, anakko. Saan! Ibagam nga ampengak! Napatgen kaniak, anakko. Kabaelak nga isakripisio ti amin para kenka. Kasano ti kasasaadna, pare? Siguro, mabayag bassit iti ospital. Nagkomplikasyonen ti sakitna, pare. Imbag a, ta napanunotna ti nangpanaw iti daydiay a lalaki. Ta di ket ad-adda koma a nailuod iti maiparit nga agas. Kakaasi ni Angela. No saanak a nakatippel, ken saan a nakataray ti awanan bain idiay a tao, amangan no napatayko. Imbag a, ta saanmo a napatay. Dakdakkel koma a parikut. Wen ngarud. Ngem ni Angela ti pakaasiak la unay. Nakakaasi ti langana. Imbag man ta napanunotna ti naggamangga ni Nelia. Wen ngarud, pare. Ken napanunotna ti pimmanaw, kunam, pare. Ket masapul pay ngata a ma-rehab? Saanko nga ammo. Depende no anianto ti ibaga wenno advice ti doktorna. Kumusta ni Angela? Leonie, friend? Nelia, friend. Maasianak unay iti anakko. Kumusta ti lab test na? Ania ti kuna ti doktor? Diak kabaelan daytoy, friend. Apay ngamin? Ania ti kuna ti doktor? Kunada, no saan a nasigud, amangan no agtinnag a leukemia wenno kanser iti dara. Ania? Agyamantayo. Danayeg a dagus ditoy ospital. Oh, basol amin ti nakilib-inanna. Malaksid a nagar-aramat iti maiparit a droga ken alkoholiken ti anakko. Unayen ti kastoy a nagpanaganna. Nabaybay-an ti anakko, friend. Basolko ti napasamak kenkuana. Ala, saanmon a pabasolen ti bagim. No saannak koma a ginura, nalabit saan a nagtalaw. Agyamantayo, danayeg a dagus ditoy ospital. Basol amin ti nakilib-inanna. Malaksid a nagar-aramat iti maiparit a droga ken alkoholiken ti anakko. Unayen ti kastoy a nagpanaganna. Nabaybay-an ti anakko. Basolko ti napasamak kenkuana, Nelia. Ala, saanmon a pabasolen ti bagim. No saannak koma a ginura, nalabit a saan a nagtalaw. Huston, friend. Agyamantayo ketdi a, ta nasapsapa a nayeg ditoy ospital. Wen ngarud. Agtalektayo iti Namarsua tapno daras nga agimbag ni Angela. Kumusta ni Angela? Ania ti ar-aramidem ditoy? Oh. Leonie. Oh. Ayupka! Apayen, ania ti mapaspasamaken kadakayo a dua? Ania? Nelia, adda kadi imbagbagam ken ni Aljon maipapan iti pudno a kinatao ni Angela? Ha? Awan. Awan a pulos nasasaok kenkuana. Datayo laeng iti daydi, Nanang, ti makaammo iti pudno. Awan a pulos ti makaammo. Ngem ammo ni Aljon a siak ti pudpudno nga ina ni Angela. Ania? Kasano a napasamak dayta? Leonie, agsaritata koma a nasayaat. Ikkannak koma iti gundawayko nga agpalawag. Sige. Ibagam no ania ti ammom, Aljon. Sinoka kadi a talaga, ha? Apay nga ammom ti maipapan iti palimedko? Leonie. Sungbatannak! Kayatko nga agtaud a mismo kadagiti bibigmo ti sungbat dagiti saludsodko. Pakawanennak koma. Saan a dayta ti kayatko a mangngegan. Sinoka a talaga? Siak ti ama ni Angela. Ania? Ania ti napasamak kadakayo? Rumbeng koma a saankayo nga agap-apa. Ta adda idiay ospital ti anakna. Ken umadanin ti kallaysayo, anakko. Siguro, saanen a matuloy ti kallaysami, Tatang. Saanka a maawatan? Ania ti mapaspasamak kadakayo aya? Dakkel ti basolko ken ni Leonie. Nalabit, awanen ti pannakapakawanko gapu iti inaramidko, Tatang. Matikawak. Diak maawatan dagiti ibagbagam. Siguro, uray sika, Tatang, kaguranak metten no maammuam ti inaramidko ken ni Leonie. Anakko. Aklonek met ketdi. Basolko ti inaramidko. Nagbalinak a managimbubukod. Ha? Ayatko laeng a saan a matagikua ti sabali. Ket ania ngarud ita? Basolko ti amin, Tatang. Daytoyen ti supapak ti inaramidko. Girl, I need you. I need your love. Nadagsen dayta a basolmo, pare. Aklonek, pare. Ngem, gapu iti nalaus a panagayatko kenkuana. Kasano koma a maibagam a panagayat ket nagdakes ti inaramidmo kenkuana? Saanko ngamin a kayat a sabali ti makaikut kenkuana. No saannaka a mapakawan, awan maaramidam. Ta uray asino, talaga a kaguranaka. Mariribukanak unay, pare. Saanko nga ammo no ania ti rumbeng nga aramiden ken nasayaat nga aramidek. Awan sabali nga aramidem no di ti agkiddaw iti pammakawan kenkuana. Ngem ammok. Ammok a dinak mapakawan iti inaramidko. Pues, ti aramidem, ipakitam ti panagbabawim. Adda iti ospital ti anakyo. No kasta, sika ita ti makatulong kadakuada. Nangruna iti magastosda iti ospital. Wen, pare. Babaen man laeng dayta, makaaramidka iti nasayaat para kadakuada. Kumusta ni Angela? Dakkel metten ti pimmipianna. Ay, nasayaat ngarud no kasta, friend. Ngem, dakkel ti magastos iti hospital, friend. Saanmo pay laeng a panunoten dayta. Ti napateg ket daras ti panagimbagna. Patibkerem ti pakinakemmo, friend. Laglagipem nga adda ni Angela a mangnamnama kenka. Nelia, friend. Apay a mapaspasamak kaniak ti kastoy? Diak masungbatan dayta a saludsodmo. Basta ti makunak, ikagumaam ti agbalin a natibker. Kasta ti kasayaatan nga aramidem para man laeng iti anakmo. Wen, friend. Ikarigatak ti agbalin a natibker. Gapu man laeng iti anakko. Kangrunaan ti amin, dumawatka iti kaasi ti Dios tapno isu ti mangigiya kenka iti nasayaat nga aramidem. Nagsakit, friend. Inayatko ti diak ammo a nangidadanes gayam kaniak. Leonie. Kunak no napanawakon daydi a kalman. Ngem nagsubli manen ti pait ken sakit nga impalay kaniak ti napalabas. Maawatak ti riknam, friend. Ngem dika paidagel iti sakit a marikriknam gapu iti naduktalam. Diak ammo no ania ti rumbeng nga aramidek, Nelia. Malilibukanak unay. Agsasambusam ti parikut a simmangbay kaniak. Pannubok laeng kenka daytoy. No sadino ti pagpatinggaan ti kinatibkermo, ti pammati ken panagtalekmo iti Apo. Ngem apay a masuotak iti kastoy? Ania't nagbasolak iti Namarsua? Friend, awan makaibaga iti dayta. Saanko nga ammo no pangalaak pay iti pigsa ken kiredko. Laglagipem nga adda ni Angela a mangnamnama kenka, friend. Saanmo a liplipatan dayta. Delia, ammok nga uray sika ket kaguranak metten. Kayatko la nga maammuan ti kasasaad dagiti aginak. Panagkunak, kasayaatan no dika pay la agpakpakita kadakuada. Nangruna ken ni Leonie. Maawatak, Delia. Nasayaat. Gapu ta saan nga rabrabak ti naduktalan ti gayyemko maipapan kenka. Nabayag a panawen nga inallilawmo. Dakeska gayam. Nagsakit ti nadenggen ti imbalikasmo. Ngem, ania ngarud? Aklonek. Itaka man laengen. Diosko. Nakasaganaak nga agamos ken aguray no kaano a yetneg ni Leonie ti pamakawan kaniak. Nakasaganaak nga agsagaba, Diosko. Ket dawatek kenka, Apo. Saanmo koma a baybay-an ti anakko. Ammokon ti aramidek. Babaen daytoy, makatulongak kadakuada. Inyakarda ti anakko iti private room wenno bay ward. Ngem awan met naibagbaga. Ken saanda met nga imbaga no asino ti nangpayakar iti anakko. Basta isu kano ti bilin. Nakaturog pay laeng ni Angela. Nakakaasi met ti anakko. Nupay kasta, agyamanak laengen ta nasapsapa a nayak ditoy. Angela, kumusta ti riknam, anak? Angela, ammok a kaguranak gapu iti naduktalam. Gapu ta inlibakko ti pudno a kinataom. Pakawanennak, anakko. Nagkidam. Ammok latta a dina kayat a denggen ti ibagak kenkuana. Kaguranak latta ti anakko. Anak, uray kaguranak, addaak latta ditoy abaymo, ha? Ibagam kaniak no ania ti nasakit. Saanka a baybay-an, anakko. Adtoyak latta a mangipatpateg kenka. No mabalin la koma, siakon ti mangbaklay iti sakitmo. Siak laengen ti agsagaba ken agrigat, anakko. Aramidek. Girl, I need you. I need your love. Aginanaka metten. Amangan no sika met ti agsakit no baybay-am ti bagim. Masapul a napigsa ken nasalun-atka a kanayon para iti anakmo. Sika pay la ngarud ti makaammo ditoy ospital, friend. Agawidak biit. Innak mangala iti aramaten ditoy ospital. Ala ngarud, siakon ti makaammo ken ni Angela. Uray ta adda met ti nalekko idiay puestok. Isuda pay laeng ti makaammo idiay. Agyamanak, Nelia. Gayyemka a talaga. Mapangnamnamaanka iti kakastoy a gundaway. Saan man a dayta ti panunotem. Aggayyemta, isu nga agtinnulongta kadagiti kakastoy a gundaway. Agyamanak, Nelia. Ala ngaruden. Agawidkan, tapno makainanaka met nga uray apagbiit laeng. Agyamanak manen. Uray no inton malemka laengen nga umay, iturogmo pay laeng, friend. Kasapulam met ti naan-anay nga inana. Wen, padasek ti maturog, friend. Saan laeng a padasen. Saanka nga agdanag ditoy. Siak pay laeng ti makaammo a mangbantay ken ni Angela. Agyamanak ta naurayka, Leonie, balasangko. Tata. Naammuak ti napasamak ket kiddawek koma nga agsaritakayo a naimbag. Pagsaritaanyo ti kasayaatan nga aramidenyo. No gura ti pagturayenyo, awan nasayaat a pagbanaganyo. Ania ngarud ti kayatyo nga aramidek? Agragsakak gapu iti naammuak? Mano a tawen a saem ti nagumok iti kaunggak gapu iti naramid ti anakyo. Maawatak no ania ti rikna nga adda kenka ita. Diak pulos nadukduktalan no asino ti ayup a nangidadanes kaniak. Leonie. Naammuak laengen a ni gayam Aljon ti ama ti anakko. Nasakit dayta para kaniak, Tata. Nangruna ket nasursurok nga inayat gapu ta impakpakitana a kinasayaat kadakami nga agina. Gayam, demonio! Maawatak. Ngem nagbabawianan ti anakko ti naramidna kenka. Kayatna nga ilinteg ti amin gapu man laeng iti anakyo. Tata. Makisarsaritaak ita kas ama. Saanko a kanunongan wenno konsintiren ti naramidna. Ulitek, gapu man laeng iti anakyo nga adda iti ospital ita. Gapu man laeng iti apok. Ammok a nasakit para kenka. Ngem saan koma a sakit ti nakem ti pagturayem iti daytoy a gundaway, balasangko. Saandaka mapabasol, Tata. No gumaygayebgeb ti pungtot ken gurak kenkuana ita. Ti ammok, nagimbag a tao, gayam maysa a sairo. Saanka a mababalaw iti dayta a riknam. Ngem ulitek, gapu man laeng ken ni Angela, kangrunaan koma a panunotem ti kasayaatan para iti anakyo. Girl, I need you. I need your love.